Ама трой са не играва. Во, брат ти, во мамет и Стефан, просто не беше тук. На купче. А, бе, гола, бе, една неа погоди, бе. Аман, бе, аман, бе. Гола е оди. Лево, Марче, имаш лево! Отвори се, Стефан! Не прави, да знаеш, че се твориш. Хайде, отварай, Иван! Отварай, Петър! Стефан, ми се си нати! Петър, Петър, отвори! Грешено. О, свиди, бе, ти снимаш. Да. Какво се правите, Стефан? Хайде, Цап. Чао. Барайте се, Дина, Дави! Не, Пене, барайте се, Дина, Дина! Insta police. Понапред Филип, гледай, цврти се, барай топка. На втора. У гол. Ајде, Кико! Ајде, разбира ги прекинува и зацата. Филип понапред. Филип понапред. Много близко му се. Ајде, Филип, појди! Иди напред, Филип! Абе, све е ела моја мисля. И да забори нешто, да јаш. Ева, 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 ева,
Добре, Гого, погоди една е. Панак е го. Како бе? Деле. Де, де, де. Види ги сега, што му направи. Ајде се! Земимо, браво. Стигај, стигај, игре, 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 игре. Дави чути ти. Како бе вака? Гоман! Кико, Кико, не е таму. Ај. Ајде. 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 Наша достатива барај таму Никола. Никола достатива. Играчи лево. Енцер поназад е. Браво Стефан, ај извади. Влечи се, влечи. Игра енцер. Добро, одма лево, лево. Браво. Побрзо. Форма. Кико, понапред иди, Кико! Кико! Кико, бе! Иди понапред! Чекај таму на шут! Иди, бе, уште! Види го, бе! Дете поблизко иди, еве ти ја! Еве ти ја! Дигни ја! Браво! Ах! Марко, бе, камера! Ей, ой го, чека таму! Па гледај малку, бе, Марко! Ja się zbiję głowę, bie. Znaš ti imaš pozadji, David? Ej, pozadji tamo. Dede dole ima. Ајде, зиди, зиди, зиди. Ајде, само средина. Ете, дай во десно. Не, не, види го кај се пико, човече. Каде бе? Браво, браво. Браво. Браво.
Конкурсатива. Десно. Добро одработено. Праше да мосте и Менсел. Чушнеш на Менсел голфен. Игра гол, ма најде. Не, ба, ти оди овој. Кико, иди понапред се, Кико, иди понапред. И до играчот там, ајде. До играчот десно. Еве го Кико, остави го таму на Марче. Кико, еве го другиот Кико. Марче го забори оној. Марче, што се бика без повеќе? Марко, пол средина бе. Кико, приди му, Кико, приди му, Кико. Браво, оди. Иди пред гол, Стефан. Уште намести се, намести се. Пукнете, аве, деца. Пукнете, аве. И... Ајде бе, Ромбија бе! Добре, добре, добре! Добре, добре, добре! Бо. Але татко му еднаш дал. Од корне требаше да влезе. Што тебе? Два дало сме ми. Стани бе, стани бе. Ај, не може бе, дај. Какво излагање бе? Стигај позади, стигај Виктор. Даќе се. Браво. Добро, намести фризура. Ти ево годен се. Дај лево ајде. Ајде се. Добро, добро мислиш. Стигне, стигне. Еве од Кико, Кико. Кико. Бара Кико. Кико. Ајка. Добре, плави земи. Загради се, бе, Кико. Е, така, загради се. Браво. Ајде се, бори се. Бори се се. Стигај се. Дигни, Кико. Браво, е, наша е. Земи, Стефан. Нема каде. Стефан, бегај понапред, наша. Не назад, бе. Кико, не назад, бе, тато. Да, тау ќе ни фели се тоа. Остај ти. Стално ни зверо, а ути ја нема појма од како... Но такмица ќе ме ја земат така. Па ја не знам зашто. Нема тоа... Марче, отвори му се, Марче. Зади има фајца. Само прати го. До крај, прати го, прати го. До крај, блокирај го. Ајде, ајде, ајде,
Ajde, vleči se po liniji, ajde sad. Po liniji, ajde sad. Levo, levo. Jensar igra. Levo. Bravo. Bravo, bravo. To je ideja da je bitna. Ajde, ajde se. Vleči je napr. Matej, po liniji, Matej. Nafrlio od druga strana. Bazi. Prefrli. Idi. Ajde. Bravo, Daško. Čauli. Kiko, begaj ponapred, Kiko. Kiko, idi vamo, Kiko! Kiko, otvori vamo, Kiko! Taka! Ista, bravo! Idi, Kiko! Idi, Kiko! Magde, ne na teren, Magde. Ajde, Magde, gdje se počeš čuvam, gledaj. A, gospodin je Tatkoviće. Izbi, David, bravo. Ajde, stigaj se. Tvoje, tvoje, ajde. Odmah na Viktor, odmah. Ne odmah, ide ga Marko, Marko ide. E, dobro, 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 Bog igrača. Vajci imate tamo. Iskoči mu. Bravo, sam si, Kiko, zastani, zastani sam si. Stigna, stigna, ajde, evo, dobro. Ramče, piši 2-0 se ja za nas. Kiko, smiri penal, Ramče. Ajde, ne zabrakaj. Ajde! Ajde! Zemi mu ja se, zemi mu! Idemo, idemo! Bravo! Trebni ga! Vrati ja! Ajde, sam! Zastaj! Bravo! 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 Kiko, golom dalje! E, niko ne prati, vidi! Vidi, niko ne prati! Vide? Ja trebaš nekada da je pjušnje. Ama niko ne misli da kad će utne ovoj... Trče David! Vraća se, Kiko, kaj to je u sredina, kaj to je u sredina! Ostani! Aj, tvoje! Bravo, bravo! Ime, Šaolin! Ostani imaš igrač! David, pojdi mu, David! Bravo, Daško! Ha ha!
Izbija napred, nemoj u gol. Ne traj, Kiko! Ti sreća naša. Dobro. Vidiš što je utna i neko. Nemoj da ga žile, nemoj ništa. Dobro, ne bih ima gleda. Ajde se! Ajde, otvoraj, pite! Kiko, da nema primi, Kiko, da nema primi. Evo ja, da nema primi. Сега трстини го. Трстини го. Тредини имате двајца. Двајца само. Оси стои Петар е војди ди стои само. Кој да ја прими? Побрзо. Ајде Марти, истрчај. Ајде Марти, ајде, ајде. Истрчај. Добро, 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 ајде. Ajde. Ajde, Niko, preprlija. Ostaje. Ostaje, Marko. Zagradija. Radi se. Piter, izmena. Dime, ja na gore mu vika. Ti jeste kriv. Mora patetski gol da ona primi, ne može bez toga. Mora patetski gol. Da se zajedem za nas. Kiko širi, Kiko širi, ajde! Ajde se! Prefrlija vlače! Abe vlače, poram! Povrati se malce, Martin! Evo, ajde, sam. Kiko, stigni! Bravo! Kiko, pozivi nego, Kiko, pozivi nego. Čekaj, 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 čekaj. Ne! Stigaj se, stigaj! Kiko! Trče! Martin! Trča! Jebe, jebe! Ajde, jebe! Robni me! Ne, jebe! Gde tebe, špico od robnika, me gleda, nemam vidi, jebe! Ajde, Kiske, Nikola, Nikola! Ah, Kiko, ti izbega! Pojdi Martin, pojdi! Ja vlače da te... Ne zvajte, ne zvajte! Sandra, zašto je ti? Ne smije da zboriš, ne smije sve. Otcu jedna špička, ovo materna. Ne, prvenstveno. Ah!
Napred, prva, napred. A besilno, Martin. E. Kiko, da ne ti pomine, Kiko. Kara, amče, vidi tamo. Vidi me, da te vidi! Vidi me! Ne se smije mi se snima da ti je ovo. Isključi to. Kako ne to će se smije? Daj mu! Solevamo dalje. Vlače, vamo na šut ti čekaj. Traži mu puna za pojedinu. Tuka čekaj na šut. Vlače, tuka, ti se priseli, da, snima da ne. A, svega da je tika. Da, nema, nema. Trebaše porano da izleze? Smirija! Eto! Bravo, Stapa! Četiri ako žena i četiri gospodina! Daj, bro, prest! Rante, ne treba penalti! Jedno pihač! Oni poiši imaju šansi što ne dadao gol od koliko golite koji dada. Stigaj! Pavel! Zašto ne kažeš me ovako da iskača? To je osjet, tebe da mu kažem. To je osjet. Ili gurni do ej. Kiko, pobrzo me! Ajde, Kiko, ne znaje! Idi ponazad, Kiko, tamo igrač imate, ej! Znam neka treba, možda misli da ga ne treba. Šut! Bravo, Stefan! Četiri! Staj go po golemi od doma. Staj ih dvajca. Staj ih dvajca. Četiri. Ne be.
колко е? 4-2, 3-2? 3-2. 4-2, па овој 3 голи и 1 са. 4-2 е 6. Да, да, 4-2. Ние 2 автогол. 6 гола да афлини. Еден Марч, еден Павел, еден Енсер и 300. Што правиме се? Кико, понапред иди, Кико, многу си назад, бе, тато, иди понапред. Зачисти моце шо е, бро? Кристијан! Мами! Без Филипи! Е, така забриши до моце, бро. Хайде, бърго сбриши! Хайде, иде, мајка ти, бърго! Не се те забриши! Да, Ева, бе. Ева ми Тони. Еве, Ева. Тинга е Стефан. Ева, Ева, до мен. А, добро. Добро, не ви брише шекерка ти. Само чиста ти. Ма ја ти чистев се тука. Ајде, наша, наша, ајде. Кико, зимај, Кико. Кико, зимај. Десно, ајде, бугај! Абе, не бе! Не бе, што му пегаш, он ти ја дава топката! Добре. Ајде, Кико, повлечи напред! Иди, иди, ајде! Бе, не се... Лез! Шо клецка се, ајде, мрда ја ногата малце, ајде. Добро ли шо и да си ме позвало? Добро ли, Стефан? Тројца играчи, не може стално истото да го прави. Ајде, Кико, кој е, ајде! Браво! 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 Давай, драќе се! Средина, кај ви е бил? Позади уште еден имате тамо, е! Полека, гле му ја топката, ајде така, браво! Море, дај, прими ја, Давид! Се свати се. Глава гудри? Сам глава, да? У глава гудри. Кико, стигни! Лечи, лечи. Оди се со топка.
Ajde dok u sredina. Sada treba što idemo da je u sredinu. Ajde, dok smirimo. Kiko me, ne stoj me! Ljane, pa mu pomina. Kiko, raširi! Pazi, ja budu kada. Se poznao. Nekad nema gdje. Stigaj, Marko! Ale, Kiko, ne se otkažuje sa, te butna, te butna. E, tako, svetaj mu malo. A, je bite, fajne, ne gledaj po sad, bite. Prigi jedna, Napred, Mendu! Igraj! A, Ramče, samo gledaš se. Ramče, čuri me, Ramče! To go pomine ove stvarno? A? Ne, se ja pušti da prvo ove što tako. Ama ušedno nema dima? A? Ljube, to je na Žiško. Neće napravati jedno u takvice. Gdje, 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 gas mi vrtiš na prva stativa, močko jedan. Gdje se vrta? Ajde, pipa! Ne, tako. Gdje, ajde, te otvaraj, teo! Gdje, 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 Kiko, pozadi me, Kiko! Trebaš dve utakmice da napravat po 20 minuta u godinu. Ajde, naše, ajde. Goran! Dam te, crven. Ajde, Stepan! Ajde, Goran! Ah, muki, čekor više na. Ve Viktor! Dobro, nego vide, na ovoj sad še malje. Gomanska, ve! Vraćaj se! Vidi go, padio se. Ева, красиво, Ева. Ева, красиво ты. Все, прайсно. Васея? Браво! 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 Ostani. Da li slušali?
Kiko, stigaj, Kiko! Ušedna, ušedna! Bravo! Svrti ja, Stefan, dvajca ti se uz! Nabaci! Naprli! Ne, čekor više. Prva lizgačka! Eto, se pušti. Niko je nemu iskačaj. Ajde, Kiko, širi, Kiko, širi, Kiko! Kiko, stigni go nego, Kiko! Ej, vrati se! Bravo, bravo! Čekaj, odmori malce! Vidi me koje znači! Izbi! Ajde, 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 ajde! Ajde, ajde, ajde! Ruče me, ispadna crveni od kartu. Širi, širi ušte, Kiko, širi ušte. Idi ušte navaka, ponapred idi. Idi ponapred. Kiko, ponapred idi, čas greši, Kiko. Duva vetar me da. Da, iskočio. Bravo, ej, bravo.